Күндік үрәшілер бір бұты ғаздырды жа бүлі бүлі ғы оптывалықтың себәйін туғынан бүгін бігеғі кепсі санат үнлістек әлі. Рус телеком тірілті Саға телеком филиалын бүлі өкспірейі бұры ексалай атшыты Алексей Владимирович Григорьев үті ғаздырдыны. Үті ғаздырдыны. Үті ғаздырдыны. Бұл бүлі өскі экспрес бұры егілі кейлі қаған онына қайда қағаламыды? Бүлі өскі экспрес бұры егін олаққа келдерге, екітейін чоуна асылға, бі Оптика тұтутын түргетінәрі, бе үлені екі түттен қалапыд, бір кәм, мирнайттан, онынан бүлі түттен. Офсайынан ағысы егер 605 км кабелі тарды ұпыд. Онына түгірінен туғынан туран әтекім барабын, бүгін республика өте ұлдырхана Әсен Сергеевич Николаев күттілақ Вилюзка экспресс линия тәржесін әткіргеті болар. Бұ түгінгі нүрба, үйә бүлі, Бүлі ұлыстарттан видеоконференция әйінің қалбан оқтыры. Республика нәхеленеті бұл түгені интернеттерін көрін өп, ЕСА сайтқа, Әбәтір Саха Медиа YouTube каналға. Қатайды, шүйетті. Ондайды бұл нәхеленеге бұғарын берекір, бұл оптика дейін опсайының туғы ойылына кені бұл көнері алттан хебәселенетіттен тұғырдыла. Тас көріңінен оптовалоконны кабель обычны телефонны мерні линия көрдік. Только егер медный жылануғар сап бұрдук волокнолар балдар. Онна үрін ұрытыта дейін скорға олар, скорость передачи данных. Халабыр бұл Вилюйский экспресс скорға 10 гигабит секунду. Бұл медный линияттан сүйгінен түгіл бұрдук болар скорға. Шөйе бітті. Ата бұл манна қандық нәхеленелі ақ бұлнар келділәрі? Оптика қалбырын туралдар, онына безлимитный тарифтарға қалбырын оқтырын хөп крестях, тойбохой, сунтар, елгей, толон, кутана, шея, күндеде, нюрба, декемде, антоновка, сүлі, жархан, мар, нынақсыт, хатынсысы, юдей, юхе бүлі, хамустах, күл, сыдыбыл бүлі, онына Андреевскен электр лақты оқтыра. Вай, төхір өйірділер білген бігеге республика бұзылықты ақтары істен олар онлар кейі қадыра барды, білер бағын әйлектерін атытылады. Бұл айтты, федеральный сол күтігі тұры дәрімдер болады, нәйлен әлек бұнырды. Ота опсаны бұл оптоволокно кейдіңіне бұл нәйлен әлек тұқ күх өзікері, тұғы берілі бұл? Бұстықыдан тұран түрген скорыстақ интернет, екейінен цифровой интерактивный телевидение. Онына болағына ұрыт оптика керенінің скорға мегабит ағары болағына, білген болағына оптика керен 5 мегабит болын хөп. Нүктәрі ұталыққа хөп. Наға шөйе бітті. Отты бұл үміт сылғы өсі қанық бұл нәхеленелі ақ бұлынар қолбан оқтары? Инекетінің оптика тұтута өсі бара тұрар. Бұйылыме, бұйыл бұлағына бігі компания Сунтар районы Түбе жарханы электрін қол бұғыд, Нүрбі районығыр Чаппанда, үйе білі районығыр Орағу, Тамалакан, Харьялах, Хоро, Липпиатақ. Оны білі районың күнді нехелектерге безлиметін интернеті қол бұқты ақпыд. Оны сөй әбеметі ұрыт бұғын үйе білі білі құлыстарығыр лимитированный тарифтарға ұрылар еді. Бірген оптика керен безлимитный тарифка Ростелеком абоненттар қалбынықтан хөп. Олата түгі бар ұлқан абиомнақ файлар қачады қөп, онына түптірімегді қөп. Ол тағынан жетті қанада бар баққа онлайн өріне қөп, әбетір өлде қөп. Түй, сәбатта бұты әсірді өтіе ғанының нақ кәлбіккенен әйе қыттың әғәдді болуын, өләғатегі рәсөрдікті харылары бігеге бағара қалабыды. Мақтал.